O, beth sydd 'da ni fan hyn de, Rhys? Pizza, burgers, neu cacen siocled? Na, rhywbeth poeth a speislid. O, O ti'n gwybod bod yna gymegyn mewn chili yr enw capsaicin? Y mwyaf o capsaicin sy'n yn y chili, y poeth yw e. sut ni'n gwybod pa mor boeth mae Chillies? Maen nhw'n cael eu mesur ar raddfa Scoville, am un o chilies poethau'r byd dros 3 miliwn Scoville. Waw. Yr arbrawf heddi yw i brofi pa mor boeth yw chilies trwy bita 3 ohonyn nhw. Peidiwch wneud hyn gytre, mae fe'n beryglus. Pwy sy'n mynd i flasu'r Chillies ma te? Rhywun dewr sydd ddim yn ofyn pethau poeth? Na, ti. Oh. Jalapenos i gynta. Ti wedi cael jalapenos o'r blaen? Ie, fi wedi cael cwbl o jalapenos o fy oes gwboi pai ti poeni. Right. A mae rhain yn mesur rhwng 3,500 a 8,000 Scoville. Wel, oce, wel, ddim yn rhy boeth de. Oce, na i drio un. A rhi mwyaf. Coni. O, mae di mynd amdano fe fyd. Ie, ti'n gallu timlo fe, Ie. ond mae'n oce. Ie. Dwi ddim yn rhy ffôr. Greth o neis, actually. Na, dechrau da. Nesa, mae dda ni chili coch o wlad Thai. Mae rhain yn mesur rhwng 50,000 a 100,000 Scoville. Falle wneud i ddechrau chwysu dy rhain. Mae dy ymenydd di mynd i ymateb i'r bwyd poeth a trial dy oeri di. Fi'n chwysu'n barod. Coni. Fi'n am yr un bach. Ar un lleia drwy yma. Ia. Ie, mae'n rili boeth. Ti di dechrau troi'n goch fyd al. Mae hwnna achos bod adrenalin yn llenwi dy gorff, sy'n neud dy gael di curo'n gynt, a mae hwnna'n troi di'n goch. Rhys, fi'n cysau'r arbrawf yma. O, beth sy'n nesa? Scotch bonnet sy'n nesa, mae hwnna'n mesur 350,000 Scoville. Cer amdani. Ti okay? O, Rhys, yn mor boeth! Gael gael ddŵr neu rhywbeth, mae'n mor boeth. O, so dŵr yn mynd i helpu ti. Pam? Ti angen llaeth neu iogwrt? O! Mae capsaicin yn folecwl brasterog, fel saim ar badell ffrio. Dyw dŵr ar ben ei hun ddim yn ddigon i gael gwared ar y saim. Mae'r protein mewn llaeth neu iogwrt yn helpu golchi'r capsaicin i ffwrdd. Wel, na werthiant, ond mae ceg fi dan. Wel, un surprise bach arall, y Carolina Reaper. Mae hwn yn mesur 1.5 miliwn Scoville. Mae fe'n eitha poeth. Ti'n moyn trio fe? Na, nope. Bendant dim. Dim diolch. Mae angen fi mynd i mwy o las. A mae ffridge ochr yma. Diolch! Ei Al, ti'n siŵr ti ddim eisiau trio Carolina Reaper yma?